¿Será porque soy de la Manzanares? Espere, Bernardito. ¿Será porque soy de la Manzanares? Me estoy medio pendejado, pero venga, son de la Cuichis. Bueno, y dice bonito, venga, mi banda. Ahí estamos con un rico señor, ay, tenemos listo, a la voz del siguiente, mis amigos temporales, ahí lo tenemos, listo, sube al peligro, ay, lo tenemos, nomás a ver, ahí tenemos fuerza, ay, sobre la cima tuya, cuidado, agárrese. Ahí lo tenemos, este motocicleta, agárrese bonito pelado, ahí lo tenemos. Y vienen los brazos, claro que sí.